Gelek ji cihên geşt û guzarî li Başûrê Kurdistanê hene ku heta niha dibe destê hikûmetê bi temamî negihiştibê. Gelek caran ekranên medyayî li ser van babetan raportên taybet dirust kirine. Li ser ekranên Kurdistan 24 em ê kareke cuda bibînin. Bo êkem car hawêneyeke kamîrê heta vê kûratiyê di nava siruştê Kurdistanê de diçe. Berî niha Serokê Hikûmetê li Başûrê Kurdistanê digot, di vê qeyranê de plan B ya hikûmetê yan ku plan du ya hikûmetê divê em sekterê geştûguzarê bikin cihgorkê sekterê petrolê li Başûrê Kurdistanê. Em di bernameyê abor de sekterê geştûguzarê bi temamî çawaniya rîklamkirina wê, çawaniya kişana geştyaran li seranserî cîhanê, çawaniya dirûstkirin û gihandina xizmetguzariyan, çawaniya dane niyasîna cihên geştûguzarî li Başûrê Kurdistanê em ê êxin jêrmezintirîn hevkêşa şîkarî ya aborî meydanî. Bi xêr bin bo bernameyê abor. Ez im Bextiyarê Ebdulezîzî. Piştî şerê rizgarkirina Iraqê li sala 2003 an bi serkeftina hêzên hevpeymanan hatî tomarkirin, êdî Başûrê Kurdistanê weke beşek ji Iraqa Federal hat naskirin. Ev başûr ber bi ber dibû pêgehekî aborî û yê biznisî li seranserî Iraqê, li seranserî Rojhelata Navîn û cîhanê jî pêgehê xwe tomar dikir. Ta dawiya sala 2014 an, siyasetên li dijî Iraqê yek li dîf yek abora Kurdistanê jî bê bihar nekir. Siyasetek wisa ku dijayetiyeke mezin digel aborî kir. Niha Başûrê Kurdistanê di qeyraneke darayî ya aborî ya gelek mezin de ye. Hevdem daketina buhayên petrolî dirbeke din li jêrxaneya aborî ya Başûrê Kurdistanê xist. Bi vê peydakirina pariyê jiyanê û parey li cem hevwelatiyan hikûmet jî di gel de gelek bi zehmet keft. Sal gehişt 2016 an. Qeyran çareser nebû. Lê cihguhorkê sekterê petrolê ji ber daketina nirx û bihayên wê, şerê digel DAIŞ'ê, hikûmet neçar kir xerciyatan kêm biket, dahatan zêde biket. Şan bi şanê Wezareta Samanên Siruştî û Dahatên Petrolî, Serokê Hikûmetê li Başûrê Kurdistanê xwest ku cihguhorkê duwê û plan B ew bikin sekterê geşt û guzarî li Başûrê Kurdistanê. ئێمە بەڕنامەیە باشمان داناوە لەگەڵ کۆمپانیا گەشتیارەکان تاوەکو ئێمە بتوانین بەردەوامی بدەین لە بۆ گەشتیارانە کە سەردانی هەرێمی کوردستان دەکەن بە تایبەت لە وەرزی زستان بۆ نمونە ئێستا دەستمان بەوەی کردووە کە ئێمە بتوانین چ ئامادە بکەین لە بۆ ئەو چالاکیە وەرزشیانە کە لە سەر بەفری ئەنجام دەدرێ یەکەم دووەم ئێمە چ جۆرە گەشتیارێ دەتوانین لە زستان بەخۆت دەزانی وەکو عائیلە لە زستان گەشتکردن بڕک زەحمەت دەبێ بەهۆی ئەوەی کە التزاماتی مەکتەب و خوێندن و یاخود هەندێک التزاماتی عائیلی زیاتر هەر بۆ خۆی لە هەموو جیهان وایە لە زستان گەشت کەمتر دەبێت لە هاوین گەشت زیاتر دەبێت. بەڵام ئەوەی کە ئێمە ئیشی لەسەر دەکەین ئەوەیە چۆن ئێمە سەرنجی زانکۆ و پەیمانگا و. پەیمانگاکانی ناوەند و خوارەوە عێراق ڕابکێشین لە بۆ ئەوەی گەشتی زانستی بێ یاخود گەشتی خۆشی بۆ ئەو قوتابیانە بکەین لە بۆ هەرێمی کوردستان بە تایبەت لە ڕۆ لە weekend ینی چوارشەم و پێنجشەم و جومعە و بۆ ئەمە بەستش پلانێ باشمان داناوە لەگەڵ زانکۆکان و لەگەڵ ئەو کۆمپانیانە کە هەڵدەستن بەو ئیشەی تاوەکو ئێمە بتوانین بەرداوامی بدەینە هاتنی گەشتیار ئێمە ناڵێن هەمویان بەس قوتابی دەبن بەڵێ دەبێ ئێمە لێرە ئاماژە بەوەی بکەین بەڵام دەڵێم ڕێژەیەکی زۆر بەڵام لەگەڵ گەشتیاری تریش دەتوانین سەرنجیان ڕای بکێشین لەو بۆی بێن لە بۆ هەرێمی کوردستان. Hejmara geştyaran di nêvbera sala 2007 heta dawiya sala 2015 gelek guherîn bi ser de hatine. Rewşa sekterê geştûguzarî û hatina geştyaran bo nava Başûrê Kurdistanê ji sala 2007 heta dawiya sala 2013an gelek baş bû. Astên wan berdewam ber bi bilindbûnê çûn. Lê ji ber qeyranên darayî û aborî di nêvbera sala 2014 û 15an hejmara hatina geştyaran li Başûrê Kurdistanê bi vî awayî bû. Di sala 2014an hejmara geştyarên navxweyî 273,326 geştyar bûn. Geştyarên ji derve hatin 1,762 geştyar bûn. Geştyarên biyanî ku hatibûn nav Başûrê Kurdistanê 255,346 geştyar hatibûn. Anku bi giştî di sala 2014an de 1,529,434 geştyaran serdana Başûrê Kurdistanê kiriye bi cihên xwe geştyarî ve. Li sala 2015an rewşa sekterê geştûguzarî hindek lawaztir lê hat bi vî awayî. Hejmara geştyarên navxweyî 244,920 geştyar bûn. Hejmara geştyarên derve 752,803 geştyar bûn. Hejmara geştyarên biyanî 119,777 geştyar tomar kiribûn. Anku bi giştî 1,117,501 geştyar di sala 2015 de bi merema geştyarî li nava Başûrê Kurdistanê hatin û çûn kiriye. Hejmara bingehên geştyarî ji bajarên Herêma Kurdistanê ku divê xizmeta hevwelatî û geştyaran bikin bi vî awayî bûn. Hewlêr 275 hotel, 120 motel, gundên geştyarî hejmara wan 42. Silêmanî 75 hotel, 83 motel, 43 gundên geştyarî di xizmeta geştyara de ne. Li bajarê Duhokê ji ber ku bajarek biçîktir e ji her du bajarên din, 64 hotel, 66 motel û 4 gundên geştyarî hene. Anku bi giştî hejmara hotelan li Başûrê Kurdistanê 418 jimare tomar kirine. Motel 271 hene. Gundên geştyarî li her sê bajarên serekî yên Başûrê Kurdistanê heta 89 gundan hatine tomarkirin. Bername abor hewl da ciheke serincrakêş bû êkem car bi kîratiyeke pîvayî di nava geliyek ji geliyên Başûrê Kurdistanê bi bîneran re diyar bike. Em di rêyeke sext girîne ber xwe heta em bişên bigihin nava gelî. Em ê hewl din wî cihê geşt û guzarî wê nebikin û deng û rengê wî cihî bigehînin aliyên berpirs. 40 xolek e dawî rê ku me trombêl li wêr bi cih hiştîn em hatine. 40 xolekên me derbas bûn zêdeyî 1000 metran li ser astê deryayî ji wî cihê ku me trombêlê bi cih hiştîne me çiya biriye em bi ser ketin. Aniha em ê jûr de biçin heta bigihin ser avê ku dikeve navenda geliyê Şêran e. Ew ave ku hin car rojane zêdeyî 1000 geştyaran bi piyade hosk ve ku stafê abor bi serketî wisan bi piyade diçin heta digihin rêyê. Rêya me 40 xolek tê parandin lê ez bawer dikim gelek maye jî heta em bigihin digel me dabin. Xelkê vî gundî ku bi gundê Harîka Axaya navdar e, dikeve Dêrelokê. ser bi bajarê Duhokê ve. Ew dibêjin, Em sozê diden xizmetguzariyan bînîn û em xizmeta geştyaran bikin di nava geliyê şêrane de. Lê tenê karê ku em ji hikûmetê dixwazin ew vî cihê geştûguzarî bike nava delîlê geştûguzarî yê xwe de hewl biden ji ber ku ew hikûmet in û aliyê serekî yê peywendîdar in piştevaniyeka marketîng û rîklamkirinê bo me bikin. Ev dê bo me mezintirîn hevkarî bin ku em bikaribin girîngiyê biden vê yekê. Em sozê diden wekû pêşmergeyî em jî pêşmerge bin. Em ê rêka avîngeha Şêrankî çêdikeyn dirêjayiya 5 kîlometre em ê çiyayî dibirîn û rêkê dibeyn bo vê avîngehê da ku bîte palpişt, bîte harîkarî bo vejandina jiyana xelkê me xweştir lê bêtin da ku bişên harîkar bîn gel hikûmetê de pal derbîn bo wê çendê em vê qeyrana sext derbas keyn. Wekî gelek cara Rêzdar Nêçîrvan Barzanî amaje pê daye em dê kertê neftê bedîlekî bo vebînîn û ku ew jî baştirîn bedîl geşt û guzar e. Ber wê çendê em jî wekû pêşmergeyek em jî cihê xwe de dê xizmetê keyn ku em bişên vê rêkê bi dirêjeya 5 kîlometre bi dumahî bînîn û çekeyn û da ku geştyar bi şêweyekê baş bişên seredana evî cihê geştyarî bikin. Me em zanîn qeyraneke zor zor a sext e li ser miletê me û ser hikûmeta me. Me divêtin em harîkar bibîn û hikûmet jî her wesa Tenha rîklamekê û bikete mewqeyekê siyahî Kurdistanê de da ku geştyar zêdetir seredana vî cihî bikin û da bişên xizmeta gel û welatê xwe bikin û da bişên xweşguzaraniyê bo xêzan û kur û kiçê şehîda û pêşmergê qahreman ku ev rûket sengerî dane em jî biçin xizmeta we bikin. Geştyar dema tên Başûrê Kurdistanê bi vê yekê em berniyas in. Tenê geşt û guzara werzê havînî me heye. Lê di binyat de weberhêneran bi niyaz in ku geşt û guzara çarwerzî li Başûrê Kurdistanê dirust bikin. Tenê ew dixwazin hikûmet hevkariya wan bike. Ew dibêjin di qeyranan de demhat em milê xwe bidin ber milê hikûmetê. Em jî ev par û saman û diravê me hey li xizmetguzariyan xerc bikin. Heta bişên kertê geşt û guzarê li Başûrê Kurdistanê bi hengav û qonaxên nûtir tomar bikeyn û pêş bixîn. Hewlên me berdewam in bi wê yekê tiştekî cudatir û ciyawaztir li Kurdistanê dirûst kein. Ji ber kî nawçe nawça me ya yanî ya bi nav û deng e ku nawçeyeka befrawî ye. Em dê hewl deyn cudatir ji seyrangeyê dî ku berabtirê li Kurdistanê li ser wê yekê şol dikin ku li mewsimê havînê yanî zorbeya geştira seredana Kurdistanê dikin. Ji ber kî nawça me ya nav û deng e befrê em dê hewl deyn hindek yariyên befrê dirûst kein. Bi wê yekê serinca geştyara rakêşîn û Zûtirîn geştyar seredana devera me bike. Zor spas bo stafê Kurdistan 24 ku yekemîn kenal e li ser astê Herêma Kurdistanê. Geştiye vê xalê û vê kiratiya binara geliyê şêran e bo rûmalkirina van dîmenên sirûştî. Stafê Abûr li ser ekranên Kurdistan 24 hewl dan di bernameyê vê hefteyê de Ciheke geşt û guzarî yê serinçrakiş û degmen li Başûrê Kurdistanê bi Wezareta Şarewanî û Geşt û Guzar rabgehîne û bide niyasîn. Ji ber vê yekê me rêya Wezareta Şarewanî û Geşt û Guzar girt. Ji nêzîk em digel wezîrê axiftin. Wezîrê ji aliyê xwe biryar da ku li demeke nêzîk ew ê bi hev re digel stafê abûr serdaneke meydanî li ser xwesta stafî encam bidin. Di pişt re bi çend rojan me rêya Geliyê Şêranê girt. Em li benda Wezîra Şarewanî û Geştûguzar in. Bi gehiştina wê geşta me bû nava Geliyê Şêran li devera Dêrelok li bajarê Duhokê dest pê kir. Wezîr gehişt nava gelî heta wî cihê rêya trombêlê hey. Ji wir pê ve em neçar bûn. Hindek amadekariyan bikin ji ber ku rêyeke sext û dijwar li ber sîngê me bû heta em bigihinê. Ji ber vê yekê stafê abor û wezîra şarewanî û geşt û gozar bi hev re amadekarî kirin. Berêzan em em rêyeke dirêj hatin, em karin dengê vî cihê geşt û gozarî bigehînin Hewlêrê li ber dem Wezîra Şarewanî Geşt û Gozar Newroz Xan ku li dîv dengê stafê bernamê abor hatiye aniha em gehiştin destpêka geliyê şêran e. Yanî li vêrê em ê dest pê bikin ka em ê çawa serkevin. Lê cilê me wisa em neşê serkevin. Em dixwazin pêlavên wisa tu neşê serkevî ji ber ku Min pêlavê ihtiyar min pê ye ne muşkile re. Heta hîn geştine vêrê çawa bû we we çi dît? Bi tekîd ew rêgekê pê de hatin ewanê ke qîre û kêşeyê nê zor xweş bû. Tenha ewa nebî ke gehîştine em gelê şêne em şwêne ciwane û ew şwêne ke wa شوێنێکی گەشتیاری زۆر جوان و دڵڕفێنە. تۆزێک کێشەی هاتنی ڕێگاکەمان هەبوو، تەپ و تۆزە و تازە تۆزێ ڕێیان کردوویتەوە، بە تەئکید تەنها ئەوە کێشە بوو، ئەگەر نا ئەو شوێنە جوانە کە دەست خۆشیتانە دەکەین کەوا توانیتانە بگەنە ئێرە و ئەو خەڵکە گەشتیارێک هاتیتە ئێرە ئێرە ببیتە ئاوەدانی. بەرنامەی مە وایە کەوا خزمەتگوزاریەکانیان بۆ بگەیەنین، ئەو جادە تەپ و تۆزە و ناخۆشەی کە دیتمان بۆیان قیر بکەین لەسەر داهاتی دەستەی گەشتوگوزار بتوانین لە زووترین کات بۆیان بکەین. ڕێ هندێک دوورە، ئەمێ وەکە گەشتیار بچن و کێشە نییە بچن و خۆ ئەمێ سەر وی جێ بدەن. ئەمێ بەتەئکید خۆ بگۆڕن. حازرن سەرچاوە سەرچاوە. ڕێیەکە گەلەکە دژوار و سەخت بوو. بە زێدەی هزار مێتران ئەم بە سەر چیای کەتن. Ev cara sêhemîn e di hefteyekê de stafê abor qesta vî cihî diket. Heta ku em karîn dengê ciheke ciwan û siruşteke taybet bigehînîn Wezareta Şarewanî û Geşt û Gozar ku em bikaribin wezîrê li dîv xwesta bernameyî û stafê bernameyî digel xwe di geşteke meydanî de bigehînîn. Zêdeyî demjimêrekê em li ser serketina çiyayî berdewam in. Êkem çirkesata dîtina dîmenî ji aliyê wezîr ve, wezîr sersam bû. Ev çi dîmenek e? Ev Başûrê Kurdistanê ye û heta niha em li ser agehdar ne. Çawan dirust e, çawan çê dibe? Em tenya em rê he, rêyek li xwar e, belam ewa her tewaw xeter e. Gotî ewey legel têkela lê şîn bûa. Kibrît e. Kibrîtî legela. Jêrekeşî hemû spî ye. Hemû spî ye. Hemû spî ye, yanî ştekî daristanê jî pê we diyar e. Eme li çi welatê ne? Jiga li Kurdistan. Bawer nakim, Amazon e, aynen Amazon e. Yekem ekranê medyayî di nava vê dolê de dîmen kişandibin gihandibine bîneran bi vê kwîratiyê di nav dolê de ekranên Kurdistan 24 û stafê abor bûn. Bi vê yekê em karîn yekem berpirsê hikûmî, Yekem kesê peywendîdar yê serekî Wezîrê Şarewanî û Geşt û Gozar digel xwe bigehînîn vê kîratiya Geliyê Şêran e. Li vir wezîrê di rêya bernamê abor û ekranên Kurdistan 24 de gelek girêntî dan. Kesekê li Başûrê Kurdistanê hizir nekiriye cihekê wisa yanî dê hebît yan dê şên dirist keyn. Hê nûke hatine vêrê çi ciyawaziyek we dît gel avê diyên Başûrê Kurdistanê yanî bi we xerîb bû yan ne? Her wek debînîn ew awa ciwane lê rukane ke xom hizrim nedekir ke wa awa çê bew renge û bew şêwaza ciwanê bibînim لە شوێنێ چوا جوان کەوا ئێرە کوردستانە لەوانەیە شوێنی ترمان دیتێ لە ئەوڕوپا لە سویسرا و ئیتالیا شوێنێک هەیە وەکو ئێرەیە چەندین گەشتیار ڕووی تێ دەکەن بۆ ئەوەی ئەو شوێنە بین ئەو ئاوە ڕەنگە غەریبەی ببینن کە ئەو ڕەنگە ئەو ئەو جۆرە ڕەنگەیە بەڵام ها ئەوە لە کوردستان ئێستا ئەمە دیتمان بۆیە ئەرکی حکومەتە و ئەرکی ئێمەیە وەکو وەزارەتی شارەوانی و گەشت و گوزار کە وا بکەین هاوڵاتیانی بەڕێزی خۆمان ئی هەرێمی کوردستان و دەرەوەی هەرێمی کوردستان و هەموو وڵاتان ببینن کەوا کوردستان شوێنی وا جوانی لێیە ئەو ئاوەی لێیە ئەو گوندە بەڵێ. وە دیت شتەکی گەلەک سەرنج ڕاکێشە. شتەکی هەر زۆر زۆر جوانە چ یعنی خۆشیەکێ هینە بۆ بۆ گەشتیارە درست کەن هین چ سوزێکت دەنە خەلکی هینە چ بکەن بۆ بی چی. کەوا بزانن لە کوردستان شوێنی وا جوانمان هەیە کەوا شان بە شانی وڵاتانی دەرەوە ئەو شوێنە جوانانەمان هەیە. بۆیە ئەمە ئەوەی کە ئەوڕۆ کە سەردانی ئەو شوێنەمان کرد دەستخۆشی لە ستافی ئێوەی بەڕێز دەکەین کەوا ئەو شوێنەتان بەمە نیشاندا و ڕێپێشاندەری ئێمە بوون کە هاتینە ئێرکانە و هەروەها لەگە خەڵکی گوندەکە قسەمان کرد و ئەو خزمەتگوزارەی کە لێرە نییە کە وای کردیە خەڵکی کوردستان تا ئێستا ئاشنا نەبن بەوەی ئێمە وەکو حکومەت لەسەر ئەرکی وەزارەتی شارەوانی و گەشتوگوزار کەوا ئەو سەتا بیستە داهاتەی کە هەمانە کە مژجێنیەک بدەینە خەڵکی ئەو گوندەی کەوا ئێمە خزمەتگوزارەکانان بۆ دەگەیەنین بەو داهاتەی کە لەبەردەستمانە ئێمە خزمەتگوزارەکان دەگەین ئەوانیش لەسەریانە پڕۆژەی جوانی وەبەرهێنان و گەشتیاری دروست کەن بۆ ئەوەی بتوانن هەموو خەڵکە چاو چۆن ئەوڕۆکە ئەمە دڵمان زۆر خۆش بووە کەوا لە کوردستان ئاوەچی لەو شێوە و جوان و ئەو شوێنە دەبینین هەموو هاوڵاتیانی کوردستان ئەو شوێنە ببینن و دەرەوەی هەرێمی کوردستانیش بتوانن ئاشنا بن بەم شوێنە جوان. Temama cihên Başûrê Kurdistanê cihên geştûguzarî em ê lîstekê çêkin. Bale. Yanî kîjan rêzbendê hîn şên vê bidanin yanî kîj cihek ji vî cantir heye yan eve çend ciha cantir. Bi xwe ma wê dîtman ew ro li şwêna herî ciwanekani Kurdistan e. Bes be tekîd xizmetguzarî zor girîng e. کاتێک کە خزمەتگوزاریەکان کە تەواو دەبن دەتوانن ئەو کاتە بلێم لە شوێنە هەرە جوانەکانی لە یەکەمەکانی کوردستانە کە ئەو ئاوە ڕەنگ ڕەنگە ئاوا لە هەموو شوێنێک نییە نەک تەنها لە کوردستان لە زۆر وڵاتانیش نییە بۆیە ئەوەیە کە گرنگیەکەی ئێرە لەوەی خۆی دەبینتەوە کە ئاوەکەی و ڕەنگی ئاوەکەی و شوێنەکەی ئەوەیە کەوا بلێم لە شوێنە یەکەمەکانی کوردستانە لە جوانی. گرنگترین جورێن گەشتیارە و گەشتیارە نەبێن دیر ئەم شوێن سەرنجەوە بکێشن و بینین کوردستانێ دانین یعنی هینە کێ بینن سەرە دانا ڤێرێ بکەت هینە چاوە شێن دەنگ و ڕەنگێن ڤی جهی وەکە حکوومەش بەر گوتنە هاوە زێدەتر جێ ئەمە وەک ئەوەی لەسەر ئەرکی وەزارەتی ئێمەیە بتوانین قونسڵیاتەکان و نوێنەری قونسڵاتەکان بینینە ئێرە گروپە گەشتیاریەکان کە سەردانی کوردستان دەکەن بە گروپات بیانێنین یاخود ئەو گروپانە کەوا خەڵک دێنن هەفتا و کۆمپانیەکە گرێبەستمان لەگەڵ کردینە گەشتێکی گەشتیاری بکەین بۆ ئەم شوێنە بیانینێنە بە چاوی خۆیان بیان بینن بۆی بیخەنە بەرنامەی هاتنی گەشتیارەکان بۆ هەرێم کوردستان بە تایبەتی بۆ ئەو شوێنە هەروەها وەکو گوتم قونسڵیات و مێوانە بیانیەکان بتوانین بیانینین ئێرە کە بزان کە کوردستانی شوێنی وا جوانی هەیە کە لە دنیاش لەوانەیە هاوشێوەی وەکووانە هەبی یاخود زۆر دەگمەن بی. پێم خۆشە زۆر زۆر سوپاسی کەناڵی کوردستان 24 بکەم و بە تایبەتی بەرنامەی ئابووری و بەڕێز کاک بەختیار و هەروەها برادەرانی کامێرامانی کە ئەو ڕۆڵکەچی زۆر زۆریان کێشایە کەوا پێیان دەڵێم ئەوان سەربازی ونن کە لەگەڵ ئێمە ئەو شوێنە سەعاتێک بە پێوە هاتینە ئەو شوێنە و ئێرەمان بینی و بە خەڵکانی هاوڵاتیانی کوردستان پێشکەش دەکەن. هەروەها سوپاسی گوندی هاریکار خەڵکی گوندی هاریکار دەکەم کەوا ئەرکێکی زۆریان کێشا کەوا لەگەڵمان ئەوڕۆ ماندی بوون و کە توانیمان ئەو شوێنە جوانە و ئەو شوێنە گەشتیارە جوانە بە هاوڵاتیان بناسێنین و ئێمە وەکو وەزارەت شارەوانی گەشتوگوزار سوپاسی هەموو هاوکاران دەکەین کە ئەوڕۆ ئەمەیان بێرە ئاشنا کردەوە و بتوانین خزمەتگوزاری بگەیەنین و بکەویتە بەردەستی خەڵکی هاوڵاتیانی کوردستان و دەرەوەی کوردستان. زۆر سپاس بۆ هەموو لایەکان ئەزم بەختیارە بەختیاری عەبدولعەزیزی کەناڵی کوردستان 24. Di dawiya bernamê aboriyê ev car da me hevkêşa xwe daxist. Pirsên ku me xistin jêr hevkêşa xwe encam bi vî awayî bûn. Ne qeyrana darayî û aborî li Başûrê Kurdistanê ne şerê daiş neşiyan pişta sekterê geştûguzarê bişkînin. Sekterê wê bi hevkariya hikûmetê û kertên taybet wê gelek pêş bikeve. Ev pêşbînî û encam in ku li jêr hevkêşeyê derketin. Me êk ji giringtirîn cihên geşt û guzarê li Başûrê Kurdistanê bi hikûmetê dan yasîn. Hikûmetê jî gelek sozên giring dan ku wê bikene êk ji giringtirîn cihên geşt û guzarî. Bi vê yekê em ê hevkêşa xwe daxin. Piştî mandîbûneke mezin em ê biçin xwe pavên avê. Ta aboreke din her şad bin.